háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 4 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu háziri kessú Arkanor hóbor, ar kessú Bangladecór kemor hóbor loi, ar kessú añára Rohingya Malaysiar mazé asé dé ínor hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foóila cúrur mazé Arkanor hóborgán age hoói félaiyum. Onoráre giyói dé haliya, giyói dé foóru añí hoót accílam, zennín Bútidong toónor mazé militari ókkole hámla goijjé, héndilla Ratidongor mazé militari ókkole hámla goijjé, iínor mazé Mogór fúañti fúañti añárar Rohingya zati yó bicí duk faiyé dé asé, ar kessú moijjé dé yó héndilla asé. Tóile zennín añárar Rohingya duk fail, iínoré yó dé Mog bagi ókkole tará dhaktahánar mazé bótti gorí gorí dabai ocúd goijjé. Kintu giyói dé haliya refot mozin añára kessú hálot dekkí dé, tará de asé héndilla zedún gári óiye dé manúic accíl beggún ekku fúañti héndilla dhaktahánar mazé lizaiyóre selen dhif ókkol bóijjil Mogor. Lasottú zai baade raitiya cék górár mazé zennín musolman ókkol faiyé, iínoré ar dabai gorá nozaibóu hénkoi dabai nogorí dhaktahánattú niyalai diyé dé endilla hóbor. Ó Rohingya zati ókkol, endilla hóbor fúnile hoilla gíla musuri uçé ngode niyác dó boni aite sa. Uggúa manúic endilla hátiyaror zorof faiyóre duk faiyé dé manúic, dhaktahána golaiya maincóre héndilla Mog bagi ókkole dabai nogorí gorí adá dabai goráttu niyalai félaiyé hénkoilé, ó bazi ól, bicí afsúsor hotá dé uán. Zennín Mog bagi ókkole dabai gorér, dabai híin añára Ruáingga ókkole Bangladecóttun kiniyorí modot gorédde endilla dabai. Tuáñra noóile ezzabit loi faribá añárattin, ezzat añárattú héndilla information asé. Bangladecór kemottún, yóntun Arkanor mazé larái soler lóti, endilla fottí ekdin dui but, tin but, fañs but, endilla, endilla e dabai ocúd ókkol, héndilla háiddo gairá ókkol deddi. Mog bagiré añára Ruáingga zennín dhahañt ókkol asé hétara, zennín Mog bagir loi sipari gorér, hátiyar loi, hátiyar dóijje dé hétara. Ó, toi yala dabai dedde híin zodike Ruáingga óile, háiddo dedde híin zodike Ruáingga óile, zulúm gorédde yó Ruáinggare, ehón Arkanor mazé dabai nogorédde yó Ruáinggare. Ó Ruáingga zati ókkol, Arkanor hálot bicí nazuk, Ruáinggar hálot. E Ruáinggare hédinna sailam de cóprum mazé manúic begór ógiyoi hoilam de, iín de asé añára Ruáingga aijó begór, aijó tósara, aijó tíaibar zaga nái. Zennín Mog accíl, Sammúa, Murung, Hindú accíl, iín beggúnoré Bútidong toónor mazé loi ainné. Añára Guzorat así, Bútidong toónor mazé, tor mazé ainné, eçé tará ai Bútidong toónor mazé maijjíl diya. Tóile héndilla cóprum mazé yó aijó añára Ruáingga besára betor begór, e Bútidongor mazé yó, Bútidongor mazé ze manúiccún añárar manúic duk faiyé, iín góruwali manúic noó. Iín Ruáingga duk faiyé dé híin, e górttu niyala di hodún rasta rasta gorí félaiyé dé endilla manúic. Iínoré dabai nogorér. Hás gorí hotá yián añár furá Ruáingga zatittún fúnon sa, ze tará añárar koumolla bába sinta goródde asó, ze tará añárar Ruáingga, Ruáinggattún aró endilla Mog bagi ókkole koumolla fáida goríbou hoiyóre dekór. Hás gorí hítarattún Arkanor uzu sogóre dhoóñr dhoóñr gorí saá foribóu ela. Arkanor mazé zennín añára Ruáinggare zulúm gorér, iín ó Ruáingga Mog bagi, Mog bagi ókkole zulum gorédde, iín ó Ruáinggare, Bormar hókumote zulum gorédde, iín ó Ruáinggare. Añára Ruáingga ehón futbol kéla, futbolor dóri. Ze zattú mone hoó te za lati marer, kemot sailé kemot, Arkanot sailé Arkanot. Zennán añára sóiyi rasta tíyai faijjum de rasta asé, yián loi añára ham honikka nogorír. Tóile Arkanor mazé zulum goródde Ruáingga zatire iínoré aññí hoiyúm de, tuáñrattún zulum goríbar thaim fúrai giyói, ar bec din tuáñra zulum gorí nofaríba. Añárar hotár mazé endilla bosón hoóde, serak niháibar agottún oin bicí zole. Tuáñra oin niháibar agottún zoledde ní, tuáñra zetómma cómo faiyó, tuáñra ze hálot dekór. Tuáñra basi nofaríba de yían tuáñra dekór. Tuáñra honókiyé basi nofaríba, incáalla tuáñra honókiyóre basito nodiyúm. Tuáñra Ruáingga zatire Arkanor zobinor mazé zendilla din bodin zulum gorát asó, añára fúlli fúl hóbor loir, zenní Ruáinggattún hátiyar dóri Mog bagir mazé goillé, etará bec zulum gorédde añára Ruáinggare. Zenní dabai nogorí dhatthánattún niyala diyé buli hoór, iín Mog bagiye noó, Ruáingga Mog bagi zetará asé, etará giyé dé. Ente Ruáinggare zennín ére Arkanor mazé Mog bagire dabai modot gorér, iín óde óde dhaháir ókkol, óde óde Mog bagi. Añár tonzimor nam dóri nohoiddíya, Ruáinggar torfé hátiyar dóri zennín dhaháit boinné etará. Tóile Ruáingga, ya Ruáinggar torfé hátiyar dóri Mog bagi óiye dé híin loi, héndilla Bangladecór kemor mazé hátiyar dóijje dé Mogore héndilla, dabai ogaira ókkol, hátiyar ókkol áñça dibolla ítara loi bec kom ki? Bec kom nái. Etalla añára hámic kom onorar muúntu hotá uán hoói, añára Ruáingga am pablik zetará así, iínoré Bormar hókumote ze zulum goijjé, hé zulum Mog bagiye goijjé, hé zulum Ruáingga Mog bagiye goijjé, hé zulum ohón Bangladecór kemor mazé zennín hátiyar dóijja dhaháir ókkol asé, etará gorér. Añárattú zulumottú niyeli aá forer héen hoilé ki gorá foribó de híyan aññí nize yó zani, añár furá Ruáingga zati gurattú buró foijjonto zane. Kintu añára goróiya noó. Tuñí zano né, añára Arkanor mazé larái nogoillé dec nofaiyúm dé, larái nogoillé añárar hók añáráre nodibó dé, tuñí 100-or mazé 100% zano. Nozano né ki? Zano, mogor larái goróiya noó. Ó bázi ókkol, ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra zodi ke larái nogoillé dec nofaibá de yían hoói faro héen hoilé, añárattún azab zennúa solér, azab ibáttu añára neeliya na. Tuáñra añára ek dhoilla báfe zodi ke endilla gorí zar boittatte laga di saá táikke héen hoilé, zetará koumolla sóiyi ham gorí faribó, hétara ehón añdá ói giyé goi. Hétara Ruáinggare zulúm gorédde hétara nodekér. Zetará ekkán fúnile, ekkán hoilé 10 zone fúnibo de endilla manúic asé, hétarar nam ói giyói, hétara añárar abasore nofúner, añára Ruáingga pablikor abasore nofúner. Tóile ehón Allaye añárare insán zati hísabe banaiyé de tálla, añára fottí ekzonottún demak uán asé. Zendilla háile añára moza de, tita de, zalot de, hóro forók gorí farir, añárar demak asé de tálla forók gorí farir de. Añárattún fottí ekkanore buzí fara foribó de, añárar ham añárar elómdar ókkole nogoríbo, añárar ham añárar ulama keram ókkole nogoríbo, añárar ham añárar dhoóñr dhoóñr gune nogoríbo. Honó kiyé zettór mazé nogoríbo, añára nizor ham nize gorí. Añára nizor ham nize goríbolla rasta híba loi, ó Ruáingga zati ókkol, honó kiyór acá ar nogoijjó. Onoráre aijó, aij foijjonto Arkanor bútottún añárar ARSAr báiyainde dhak diyat asé. Ére kessú kessú báiyainde endilla yó hoór, hóde añára manúic dito sair, manúic nolor. Yián belkúl gollot hotá. Tuáñra haré manúic hoçé laiggó de, añárattú thaim ibár mazé endilla maincór zorurot. Cóñço 12 13 bosór ze fuain oddón añárattún thenninor maçor mazé goli faribá. Laráir hotá fore. Añárattú larái gorá forer héen goilé mozbut gorá forer pablik. Añárattú fous ókkol lager. Ó Ruáingga zati ókkol, fottí gór hañdiya hátiyar dóro. Fottí zone zone hátiyar dóro. Añárattú hátiyar endilla lagibó. Añárattú fottí ekzonottú training lagibó. Arkan mure azad óile añára Arkanot gilé goi, larái fúrai giyói, endilla no báffiyo. Ó Ruáingga zati ókkol, yar age age yó añára endilla zulúm fúrai giyói, larái fúrai giyói héngoi 1942-ot, héndilla 1700 sal baade lóti, héndilla 42-ot asé, baade 78-ot asé, héndilla 84-ot asé, héndilla 91-ot asé, 2012-ot asé. Héndilla añára thaime thaime añára zulúm hái aiyér de, yá fottí ekbaror mazé añára ki hoilam? Añára zulúm fúrai giyói, añára azad ói giyói. Kintu añára azad noóiyum, añára e thaimor mazé héndilla Mog bagiye lizók Arkanor mazé, Bormar hókumote lizók, añára nize baze zai. Arkanot giyé héngole añára hátiyar zoma diyum de, training zoma diyum de noó. Ruáingga zati ókkol, hotá yián mone raikkó, añára Ruáingga zatiye hátiyar zoma dibo de, training zoma dibo de noó. Eén hotá yián kiyólla tuli anní héngole, onora fura Ruáingga zatittún, gurattún bura foijjonto training do. Training diya foribó, larái gorá no gorá yián fisé. Añí jihadot zaiyum no zaiyum yián fisé. Añára toskil hári, añára fottí ekzone hátiyaror training di, añára fottí ekzone hátiyar kelai fari de, ki maiyafuain, ki morotfuain. Ehón añára zodi ke muçe morotfuain de gorí de héngole yó, kessú thaim baade añárattú maiyafuaindóre training diyum. Añárattú maiyafuaindóre training loi aibó. Duniyar mazé zedún dec ókkol asé, fottí ekkán decór mazé maiyafuainde larái goré, maiyafuainde hátiyar dóre, añára Ruáingga kiyólla hátiyar dóri no faitto? Añára, añárar bóinainde añárar hañsé sual tulé, añárar kiyólla tuáñra training de no lor? Añára ki larái gorí no faijjum né ki? Oinno oinno zatiye larái gorí fare, maiyafuainde, añára kiyá no faittám? Endilla añárar bóinainde añárar hañsé sual tulé, kintu añára hotá uán hoi. Onora fordar jinis, onora fordar mazé táko. Incállah, añárattún zorurot laibó de, hédin añára maiyafuaindóre yó óde óde loi añárattún larái gorár training diya foribó. Larái gorá fisé añárattú training diya foribó. Kiyá? Añárar maa bóinain héndilla training sára de, karate no cíke de hétolla, añárar maa bóinaindóre, 100 maa bóinaindóre duizone, sairzone aiyóre mari faijjé, zulúm gorí faijjé, rape gorí faijjé. Kiyá? Añára nizoré nize sómoli de híyan, añárar am pablikore no cíkai, añárar ulama keram ókkole no cíka, añárar mastor moloi ókkole no cíka, añára honikka no cíka. Tóile acá gorí de añár fura Ruáingga zati fottí ekzon toiyar óiba, Arkanor jihadolla nize, nizoré toiyar goró, nizoré toiyar goró, nizoré toiyar gorí gorí nizor Arkanolla ham goró. Aziya añárar na duniyai bisar gorí dibo, na Bangladece bisar gorí dibo, na añárare añárar lidar ókkole sóiyi bisar goríbo, honó kiyé no goríbo. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Kessú hotá Bangladecór kemor babote añí bari gorí arekkán hotá hoi. Bangladecór kemor mazé onora dekór fottí ekdin Bangladecór kemor babote añárar hañsé report ókkol asé, bout dhoilla bout dhoilla report aiyé, añára hotá iín hoibálla no sair. Kiyá barbar endilla kessú hotá asé de Ruáingga koumor uore añára zulúm gorír fano zagói. Ruáinggar bodnam añára niyalar fano zargói. Kiyá? E Ruáingga endilla zete óto, zete óto borbad zargói de híyan duniyaiye hoi no fare, añára Ruáinggaye hoi fari de. Añára hotá yiánoré duniyar muúntu tuli dóijji héen hoilé, añára Ruáingga zatire añára nize kalar gorí fán ói zargói. Etolla báiyain, onoráre kemor babote ki hoiyúm de héen hoilé, añára zennín am pablik así, añárattún fottí ekzonottún ettefak ówa foribó. Yala zennín héd mazi, said mazi asé, iín óite ar héndilla zimmadari gorédde, lidar hoódde, ektivist hoódde, iín óite añárar maa boinaindóre rep gorá cúru gorí diyé de, onorá sosiyal midiyar mazé dehór. Fottí ekdin añárattú héndilla hóbor asé. Aziya fólana kemor mazé fólana mazire dóijje, fóoru fólana mazire fólana kemot dóijje, fólanar beçire goijje, fólanar zórfare goijje, fólanar gura zórfa uggúare biya gorí félaiye, héndilla héndilla kraim ókkol kemor mazé solér. Iínor babote beci bák hotá añára Ruáingga lidar zinín asé, UCR or maincóre añára bisar hín ditam. Kiyá? Tará bisaror laikká hoi uiththé de tolla, taráre Ruáingga koume tuillé hoiyé, taráre Bangladecór gormente banaiyé buli hoiyé, hétolla añára taráre muúntu ditam. Kintu ehón dahá zadde fottí ekkán crime or mazé tará sáñt. Aññí UCR baní cúruttu hoilam, tará leader zennúa 3 lombóror leader accíl, hé uggúaye sairgúa fañssúa maiyafuaré zená gorédde, maiyafuaindílloi asú hasú gorédde héndilla video ókkol social media mazé neillíl. Iín daháiyoré aññí social media mazé kessú hotá hoilam. Leader ókkole iín gorédde néki, iín gorédde híinoré leader banadde néki, ar Bangladecór kemor mazé manúic nadde néki, héndilla hoilam. Tóile ehón kemor sábucco, kemor hóbor sailé fottí eggúa leader étara óde óde zenar mazé zendilla kaim accíl, hétara héndilla kaim asé, hétara héndilla zená gorábar, hétara leader kualaiyóre e mazi ókkolore zulúm goríbolla, rape goríbolla rasta híba gorí diyé dé. Kúb afsúsor hotá báiyain Ruáingga zati ókkol, iín Ruáingga añára pablik zetará así, étara ar leader ókkolor acá goríbar nái. Yala ek góror mazé zodi ki héndilla hórafi goitté goillé héen goillé, ó Ruáingga zati ókkol, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, bura manúic beggún neeli taré baijja mari félo. Híte zettór leader óibo goi, híte zettór head mazi, side mazi óibo goi, híte zettór departmentor manúic óibo goi, zodi ke añárar maa boinaindor uore át diyé héen goillé tuáñra finish gorí félo. Ó bisar honikka nogoríbo dé. Tuáñra 1 lak bar zená goijjé héen goi tuáñrar maa boinaindore, hétobar zená goilleyó tuáñrar bisar honikkiye gorí nodibó, tuñí zetákkal nize baze nogoró. Acá gorídde onorá hotá yíano buzí faijjó. Tóile aiyí ehón aññí kessú hotá Malaysiar mazé asé dé Ruáinggar hálotoré kessú hotá hoiyúm. Hás gorí añárar hóbororé Malaysiar mazé yó kessú báiyainde fúne dé hétalla añáráttu Malaysiar babote kessú hotá hoó forer, aññí nize yó Malaysiar mazé táki hétalla. Añára Ruáingga zinnín rejistiri goráiya Malaysiar mazé 1,27,000, 28,000 asé buli hoór. Iín baade yó híyattún aró bicí rejistiri agoráiya asé, kaád sára asé. Kaád ola 1,27,000 asé hoódde. Tóile Malaysiar mazé añáráttu ehón neilte góilte sola fira bicí mockil óiye, bicí mockil hoité añáráttu mosóidor mazé nuáz foitto zaa uddúa mockil. Mosóidor mazé nuáz foitto gile Ediyar koumor uggúar fúañti dhákottu tíai zodi kiyé nuáz forer héen goillé engilla dhákottu fissá firi sai, añáráre bedecítta de Ruáingga de yían siní faijjé héen goillé yíanottún 1 hát 2 hát duré zaiyóre tíya de. Cótan deikká fán. Ruáingga zati ókkol, Malaysiar mazé Ruáingga asé de híinor hálot fúniso? Aññí Malaysiar hotá hoóidde, aññí así de zaga híanor hotá hoóidde. Mosóidor mazé nuáz foitto gile, cúror mazé, hátaror mazé tíaile, dheikká engilla gorí firi saiyóre zodi ke tuñí Ruáingga de yían sinná héen goillé 2 hát duré zaiyóre tíya de. Tóile Malaysiar hálot eddúr fédara Ruáingga zatire goréddiya. Tóile añára Ruáinggaye aijjó añára zennín hosara ókkol goijjílam, iín gorát así. Zendilla ediyar kessú koume, YouTuber ókkole, héndilla TikToker ókkole añárar hálaf video ókkol bana. Onorá social media gánor duara dekór. Añárattú kiyólla abar hítararé attack gorá foredde? Tará zendilla hoibó hoók goi. Ekkán hotá asé de uá, óilor dhúar mazé kuñre mutile honódin óilottor rong homai nofaré. Añáráre e decór government zennú asé, ennúaye kessú nohoór, niyalai noder. Pablike zodi ke uzora diyéri dec yián báñgi félai faribó de, kessú goríbar nái. Hókumote abas node héen goillé. Tóile tuáñra barbar nattok, ediyar koumottu nattok fuain asé, hétara yó añára loiyóre toul ókkol gorér, bodnam ókkol gorér Ruáingga zatir, iínoré abar Ruáingga kessú TikToker ókkole galali gorér. Iínoré abar wabes aníyoré tará de asé social media mazé der. Añára Ruáingga kessú attack wabes gorónor zoriya endilla kessú report, endilla Arkanor zennúa Mog zati asé, iíne fai. Yala fottí ekkada edicta molar bidibir mazé aiyóre Mog ókkole Ruáingga kualaiyóre leder feder comment goré, galali goré, mari félaibo buli hoi domki der. Óñl gorí fúno bazi ól, Malaysiar hálot. Ruáingga zatire Moge Arkanor mazé zulum goitté goitté Bangladecór kemot zulum gorér. Héçe zulúm goitté goitté ya Malaysiar mazé Ruáingaré zulúm goráibolla ya tal honnúa kúille, eggúa molaiye zodi ke héndilla Ruáingar hálaf hotá hoilé, Ruáinga hóraf féng hoilé, híyanor mazé Mog ókkole Ruáinga kuwalaiyóre mola híbaré mari félaibó buli hoiyóre dóñk de. Baade ar kessú molai ókkole zodi ke héndilla Ruáingar fokke óiyore hotá hoilé, taré molai kuwalaiyóre dóñk der, mari félaibó buli hoók dóñk der. Iín Arkanor zennúa Mog zati asé, etará gorédde. Eén óile añára zodi ke honó ekkada abas nokoríle tarárgín tará zendilla goríbou gorók goi. Ar zetará social mediar mazé, TikTok ókkolor mazé añárar youth báiyain ókkole hotá hoór, molai hotá hoór, Ruáinga hotár mazé hoór, Malaysiat táko de báiyain, tuáñra hotá yiánoré tulí dóro de, molai zubanot hoilé hoó, lekí hoilé hoó, English mazé hoilé hoó, hotá uán tulí dóro. Zennín taráre molai koume añára Ruáingar hálaf hotá hoódde, tarár comment or mazé zaiyóre héndilla taráre dómki de, taráre galali gorér, iín Ruáinga noó. Tuáñra iín zasai gorí soó, ID iín de asé, Arkanor zennúa Mog zati asé, etarár de híyan tuáñra sábul loiyóre niyalai dahó. Acá gorír onorá Malaysiar hálotor babote buzí faijjó. Duniyar mazé zedún Ruáinga zati ze ze decór mazé asé, e decór mazé ocántir mazé asé, hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin, onorá fottí ekzone Malaysiar mazé asé de Ruáinga ókkolore dua goríba. Ehón góttu neelile dórer, garí neelile dórer, motorsáikel neelile dórer, áñçi neelile dórer, noóile bidibi gorér, eçé beci toóñca solér. Hás gorí Allah fottí ekzonoré hefazot rakók. Aziyar bidibi añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidibiré hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.